Moni kuli konse kumene mukutiona pa nthawi ino. Dzina langa ndi Emmanuel Thuwala, tili kuno kwa Mposa boma la Machinga kumene tikupanga programu iyi tili mbwato kapena mboti ena amatero mchingerezi koma pano ndi pache Mposa pano padoko. Nyanja mukuona kumbuyo kwathuku ndi nyanja ya Chilwa, koma ili ndili madoko sanasiyana kuli Nswang'oma, kuli Kachulu, inaso doko lina ndi pano pa Mposa kuno boma la Machinga. Nyanja ya Chilwa ili maboma atatu timadziwa, ili kumachinga, ili kuzomba, komanso imafikaso madera wena anthu ena ngati kuphalombe ndi madera ena osanasiyana. So lifatikako kwambiri mbiri ya doko limeneli la Mposa komanso kuti nyanja chikachino yachita bwanji chifukwa chanelo mu 2015 tukhala muno mubwato koma nthawi zinazo mwina pakalikalipo timalolera mkati pang'ono mwina 100 meters yochokera pano, koma lero tili kuno pa bwato komanso tili katikati ndithu mwa nyanja ya Chilwa komanso doko la Mposa. Kuti mwa pachiyawu kulandira mbati yani tuwapochele ndipochela kuno chabwino tiyambi kuyamba nkhani ya doko limeneli amene angatifotokozere pang'ono ndani amene mwina akuidziwa bwinobwino kuti kalikale mzaka zambuyo omwe timakhala chonchi kumona zaka zino mwina 5 zapitazi zino zikusintha. Zaka zambuyo ndiye kuti nyanja inali ngati mene ilili inakhala ngati ikuyenda tima amavukira konkuja kuntunda kumene mwazera ndiye ngokhala ngati timakhala ngati ikusintha pang'ono kuzakhala ngati kufika nyengo kuzafika pasenta pere padzaza jana ndisakatsa ndiye makhala zaka zambiri monga kuti ifeyo mvula zakale acha pamene tili mvula yakale koma aje ndiya pang'ono koma aje ndiya kale imene ndikunena iziro lenda pande ngokhala ngati munthawi zino mmene tikhala ngati takhala zaka zambiri panopa tili pompa tikhalira ndeti makhala ngati yeti kuthawabe choncho ndikumabwerera ndiye padakhala ngati zaka zimene zikubwera sombuyo ndiye pamene zinkapitirira sopano kumapita mpaka fika komwe chabwino tikamafuna ngati kubwera zimangobwera basi zimangobwerera konkuja osafika kuno kwambiri ndiye nkhala ngati chaka chino mmene taonera kuti wani ndi wani kungofika vula basi kungofikira kuzaza nyanja ndi mmene kubwera kusafika pa ndiye taona kuti chikhalidwe chimene chinali kale chopobwera dokoli chikuyamba kubwera chabwino ndiye panopa ana ife mmene tili mmene ngati ana mmene abwerera pano kumakhala tikuona kuti panopa nakasita chiukana munthawi imene tinali wochepa ndiye nthawi imene tachulukana apa tikuona kuti bora Mulungu atipase nsomba umu kuti zikhale ngati tikuthandizikana koma ndiye panopa mmene zilili kuti zikhala chonchi ndiye anthu amene ali chonchi kuti ikamangobwerabe anthu asamukaso azabweranso kuntunda. Ndakuthokozani mayi. Lero pano kuti tili pano pache Mposa tati ndi akuluakulu akuboma ndili ndi nduna ya zamalimidwe amene ndifuna anduna muzimva zimene akuyankhula anthuzi ndifuna umbe mkuta limodzi tikamaliza zonsezi kuti ganizo la boma likhala mtundu wanji makabakhaliza zamalimidwe komanso ndi nkhani zina zotero ngati ulimi wa nsomba ndi zina zotero ndi amene wamatifotokozera pano mene kalikale kuti alili afuna onjezera ndani mawu amenewo uku ndikuona amene mmodzi mwa anyamata amene imayeza mvula kagwede kuti kodi mvula yagwa moyo uchuluka bwanji siku limenelo chimene ndingathe kuonjezera panopo chaka chinocho mvula yopitirira 120 mm talandira kwa masiku anayi okha. Ndiye chodabwisa kwa ife nchona kuti nyanja yathu inali youma mpaka na mapiri akuoneka musi katikati mwene mwa nyanjawo apa anthu amayenda pansi mpaka kufika ku mapiri amene ajawo koma mvula titangolandira masiku atatu imene nagwa chigawo chonse chakumwera kuno masiku atatu mowirikiza ndikumene tinazadabwa kuti kuli mazi ankhani ndiye poyang'ana ndi mmene takhalira 4 years zadusa mbuyomu nyanja yathu inalibe mazi oti kwa masiku atatu okha ikanazaza inali youma moti anthu amene amapita ku nyanja amayenda 2 days 3 days kuti akapeze kumene kunali mazi. Ndi mu magazi mwanu sikuyenera kuti nyanja idzadze ku masiku atatu okha. Ayi zadabwitsa zimenezi kwambiri. Chabwino muligeze pamene tufuna wena amene fundo onjezera pa mfundo imene wonjezerani mawu azimayiru muchita kaguni simu yankhula kuno azimayi sayankhula zina langa ndi
manyazi atomu terekamba. Zina langa ndi Tom Ngwanje, ndikufuna ndilankhulepo mogwirizana ndi mmene azanga afotokozera. Nyanja ya Chilwa imathandiza mabanja ambiri boma la Machinga zombanso koma Palombe. Koma kuno kwa Mposa imatithandizanso kwambiri. Doko lino la kwa Mposa limene tili lero ndi doko loziwika zaka 50 zapitazo, ndipo asozi ambiri amachoka madera awo onse kumaphera nsomba kuno. Zimachitika zimene zifukwa chakuti kunoko kumatengedwa kuti ndikokwererako kuyerekezera ndi madera azathu. Koma panopo kuno mazi akusonyeza zoti afika nkhonde komanso ali m'manyumba monga mmene mukuoneramo. Zachitika zimene zichifukwa cha mvula ya mkuntho imene yachitika. Komabe mchenicheni zingokhala zodabwisa mwina kwa anthu amene sanamvesere wireless komanso mwina sanawerenge manyuzi. Koma kwa anthu amene awerenga komanso kumva pa wireless, kusintha kwa nyengo ndi kumene kwachitisa kuti nyanja ya Chilwa ifike popereka madzi mwa njira monga mmene ilili. Misinje yakwiririka. Kukwiririka kwa misinje kwachitisanso kukwiririka kwa nyanja ya Chilwa. Panopo nyanja ya Chilwa ili pa mtunda. Madzi amene akanayenera kukhala kokuya sikokuyaso iyayi. Panopo nyanja yo yakwiririka chifukwa cha mchenga umene ukuchokera ku misinje yambirimbiri imene yathira mu nyanja ya Chilwa. Choncho zimene zachitika chifukwa chakuti misinje sitikuyiteteza mwa njira yozala mitengo. Chifukwa boma limatifotokozera kuti tikufunika kuteteza msinje mwa njira yozala mitengo, cholinga chakuti madzi komanso nthaka isakokoloke. Zimene zachitika chifukwa chakuti misinje yathu ilibe mitengo yokwanira monga mmene lina lili kale. Choncho doko la Chilwa, doko la Mposa limene tili lino lero, ndi doko limene sopano likuonesa kuti lipereka chabwino nsomba koma lisiyaso mabanja ambiri pa mavuto akulu. Monga mmene mavuto ni pamene mavuto amene achuluke kuno. Nkhandi basi pakothoma. Angachuluke kuno amayi. Ndifuna ayamayi ayankheko azibambo mwayankha ndithu kunyozani koma amayi simuyankhula ndicho kandiponi. Achokepo tatu. Inu muli yankhula. Muti bwanji. Mavuto amene angachibwino kuleti kubwera kwa maziko ambiri kimarani ndeko maka gadi zisimizani makala mwabuka majira. Mavuto amene abwera kuno komanso achabwino dalangira komaka kubwera ngezipiji kuko ambiri timadalira mpunga ujawamira tiye nisomba mazi mulibe zakuti anthu apange business zikusoweka ndi pamene mavuto ali kuno yakuva mbiri ndekuti ife tangolima yakubwera kwa mazi mabanja savuta mabanja atakuvuta mabanja aso ndi amavuta ati apaso mabanja tiasogolezera tuko pamene pande kuti azimayi ena amene alibera kumira ngati amva kuti doko lako amapita nyanja ya Zaza ndekuti azimayi jakuno atani abwera azibweranso kuno azibwera kunoko ndekuti ife mabanja aifeyo panopo ndi mavuto ndekuti amene atenga matenda ukoko ndekuti kunoko amene ajamayendera paere ndekuti matenda akafaizikira muzi mwathu muno mwaona pali chiopezo chambiri uko kumeneko. Ine ndine Handison Makwinja komwe kuno kwa Mposa ndifuna ndiyankhulirepo umene ayankhulira amayi kunena kuti zoonadi kukhuta kwa nyanjaku tili ndi mavuto wa osatangogwera kwa Mposa kokha kuno iyayi koma kuchoka kuno kwa Mposa kupita mbali akwatanda uko kupita kusogoloko mavuto yonsechi chini mavuto okhaokha. Ndeno apapa ife tavomereza kuti tili mavuto basi ndipofunika kutithandiza tione kuti kodi tichita bwanji boma lichitepo kanthu. Mavuto amene tinali nawo mwachisanzo tinalima mpunga waonongeka, asozi amene sikuti agwire ntchito mwenera amene amagwira ntchito mkati palibe chimene chikuchitika. Apa tingopempha kuti mabungwe athe kutiyendera pafupi kuti akhale nafe mu nthawi. Nkhani yoti ndakuvani bambo. Nkhani yoti anafotokoza mayi wati pange tione tifati kuti tipite kuboma tsopano atifotokozere nduna komanso ndakuluakulu za nyengo imene imayendera kuti nawonso kuti amapereka bwanji mauthenga bambo nkwathu kuti azimvetsetsa bwino amidzi muno. Koma ndifuna nkhani akamba mayi jere pamwe. Mayi Gladys ya mabanja kusokonekera kuti mumavutitsa kwambiri mabanja muli chani. Ona dine light master kwatu kwa tembo. Leti napeza nawo nawo. Vuto lili pano pa maziwa tawalandira abwera. Kwambiri olompunga wamira komabe thandizo lambiri kuti makhala mazimu. Pamba ambiri kuja azibwera dazi pale. Kumavuto limene lili pano padoko pano. Pakhala pakubwera pamabwera anthu ambiri. Chimene chimatimvesa chisoni ife chonena kuti
ana ang'ono amapezeka kuti akumagona ndi anthu akuluakulu chifukwa mmamva kuti kwa group mapira kuli HIV kwambiri nkhani yoti munthu amaziwa kuti ali positive aukatenga mwana kumukokera munthu mamugona khalidwe umene ude pano wakhala kumapezeka yena kusokoneza mabanja anza akuona kuti ineyo ndayipa kale mthupi mwanga muno aukanyitirira zimayi wa mwini wake ndikumagona naye ndiye chifukwa mayi ajamwamva unawo kuti mabanja athu akhala osokonekera kunoko azibale athu ajakatizinga kabwera kuno mabanja sakhala mwa mabanja hayi mabanja amakhala zinzathu amene akubwerawo akapita nyanjamo akaweza nsomba zija akabwera akangogulisa paja mzimayi woti umampasa 100 kwacha kuti apite kusika iye angotulusa 10,000 ungopereka basi ukatere tazola nawo HIV basi kwati ngaike mwina tonse tili apa anthu ochepa amene angapezeke kuti iya nkhani imeneyo sinokugamula inu amanena kuti mwina make ayi imeneyo sinokugamula kapena ndi sinokugamula mankhani tayimva fundo yanu koma asing'anga ndakuonani magulisa mankhwala chayapo kuli ndisiyawo kodi amfanana na shehe aja malonda ndimuona pamakhala malonda misika ndi zina zotero koma sindikuwaonanso amene ajali kuti amalonda awo ndena kwayendera bwanji ndi nyanja yachita chonchi mbafuna tiyankhula yawo bwerani wawo tikakamba nkhani za malonda zoti ngakaka amainda koma mmene ninoti matenda zikatingukhuzako pang'ono zoti anthu ake ambiri amachoka ukongobwera ndikupitirira fayi ngati sanjizikabe angobwera kunenabwera fakira kubizinesi natachotoko ndio malonda amati akathawati kwangoti kwakwera zose ziyazimatani malonda osamaimira ati moti mukabwera amakhala ngochepa samufulo ilili mabwera fajati kunoko ngati chomwe chimadalira ndi ulimi ndi nyanja ibanza tena abafuzi woti mwina yanoti hawa mabira ntchito matendeka tamwina pakhala solution kanira mutena ake libirira ndi mulimi chabwino ndakumvani mbalena afuna onjezere sanapite kwa kulakula kuboma onjezerani kumaliza kuona fandonezeko kwambiri kuti kunoko ngati kumakhala ganizo loganiza kuti anthu abera limene angaizabwino pakuto lomwe makhala kungofunika ena akangana khala kuti mwina akutithandiza kuno kubwesa apa ntchito ena azikhala kuno kaine maskuli lekeze sikulu ana kunoamendea fundo ndikuti mwaona komwe achokera ku sikulu patali ukunso ndi patali pomwe panopolo chiwerengero cha anthu mochonapo chachoka ndichangani chana ndikumapeza kuti kudoko ana sakufunza pachani kufunda ndakumvani mwina chaka chinachi muzakhala kansala kenaka meya amene ujeniwe chabwino mwina ndonjezera pang'ono ndine Moses Kusa tingonjezera pang'ono zikafika poteba mina kuti nanzanga osewa kuli mavuto akulu mavuto oyamba amakhala njala mavuto achiwiri amakhala kuti fakuti ana sangati kupita ku sukulu ndi njala amangokhala pakhomo kuti sukulu sakuonezeka komanso tikaterwa anthu amuna timangokasaka kumene tingapeze banja limene tikatipeze chakudya pamene mayi ndi ana amakhala kuti anikoti akungovutika komanso pena ndina nzanga wa matenda siti amakhaso anganikani komanso kafika potirepa timayembekeza matenda akolera sembuzoma kwambiri ndipiteno kwa aku forest inu tikumva kuti papo tachilima kuno lina nditaona nkhuni zambirimbiri zobwera mdziko muno pano kuti zimwenaso kupangisa kuti madzi adzikhala na polo atifotokoza za napolo tafu zachina profesa chothaula kuti napolo ati ndi chinjoka pia nditani koma inuyo nkhani ya kukoloka kwa madzi zochokera mitsinje imene yadzadza kuti ndi mitengo mungathawi kwambiri nkhani imene ndiyoti ambiri tikuidziwa kale azingi imene anayankhulira achikulire apo ndakondwa kwambiri kuti angotsimikiza zomwe timakamba kale kuti tikasamalira tikapanda kusamalira chilengedwe nkhalango zochitika zake ndi napolo ngati mitsinje mulibe mitengo mulibe zomera zizonse mbali muja tikungolima mpaka kufika mu mtsinje muja ndi zimene akukamba zoti mchenga mpaumakalwa nyanja kupeza tikusefukira mwachangu chitsanzo chachitika apa nachionanso kuphiri komwe kuzomba itangogwa mvula
2 days sinakwanisa 2 days damu loti linapheratu kuteratu dzadza kamba kusefuka madzi amangothamangira amangothamanga kusonyeza kuti komwe kuchokera madzi uja mamota akanamalowa kumakhazikika kumayenda pang'ono awonse achangopita straight ndizimene zikuchitika so muona kuti mitsinje yadzadza mwachangu ndizoti mvula yagwa yambiri koma mwina tikanakhala kusamalira chilengedwe madzi achabweza kumabwera mamwa pang'ono usati ulingotire masiku awiri mpaka kufika kwaseko takuthokozani Dr. Chilima. Tsopano inu akumeti inu amene maona zamene maunika imene mvula ikugwera asingawuze tu yawo chifukwa mukadakhale mwauza kuti chaka chino ivuta mvula sibweza tamanga nyumba zawo tu mphepete mwa nyanja chomwechi aunonga makobidi aunonga misewu wawo apa mwina akadadziwa kuti chaka chino mvula ibwera mwambiri asamange chonchi mumamisa panji mauthenga midzimu komanso matauni muna dzina lija oye ine ndine Jola Mkhokwe director wa zanyengo ndi kusinda kwa nyengo ndasangala kwambiri kumva mmene anthu alankhulira kuno kwa Mposa yakwana nthawi tsopano yoti ngati anthu analibe chidwi chomvera zanyengo pa radio adzimvera tsopano chifukwa ndidziwa kuti newspapers kuti zimafika kwambiri kuno chifukwa ife zanyengo zimakhala mu newspaper zimakhalanso mu radio ndiponso timathanso kutumizanso zanyengo zomwezo kudzera mu mafoni ma SMS ndiye yakwana tsopano nthawi yoti muzikhala ndi chidwi nonse anthu akuno kwa Mposa kuti muzimvera zanyengozo ndiponso nchifukwa kuno kwa Mposa tidziwe kuti kuli kudzera mwa bungwe la lidi anadzala renegade kuti zithandiza kuona kuti kodi nyengo ikuli chani kuno ndiye izo muthandizenso kwambiri kuti kusamalira zida zimene anadzala alidi chifukwa information imene imachokera kumene jawo imathandizanso kuti ife tidziunikira nyengo bwinobwino ya mtsogolo dziko lino la Malawi kuphatikiza kuno kwa Mposa. Ndakuthokozani aumbeni manja kuboma akuti mumaka usati kubayi koma mumaka tenga zida za renegade kumtunda wosapempha zoona kubaka amene kupempha zoona zimene zimachitika zimenezo ndifuna muyankha ku radio listening club muyankhani wa ndivomereze ine ngati munthu amene ndimasunga zidazo zoona di waya umene anadikia pamalopa panali waya wina umene amathandu kudula ndikumangira nthawi imene amakhoma manyumba amalati waya umene wo unadulidwa ndithu moti panopo tinangochita initiative yomanga patali ndi waya wina umene tinangogula wowong'ono chabwino sonza kuti kubaku zoona di kulipo kumafuna mwina atangochosa waya wosewo ndi akatengereni gejiri mkatiyo ndimapanga njira zanji zoteteza zimenezi tinangogula waya waung'ono ndikumangomanga fundo mamoti tikanangozungulisa wonse tinangomanga fundo mmene muli mapolo akuluakulu. Ndakuthokozani Professor Sostene Chiwotha kuchokera ku lead inu amene mukugwira ntchito limodzi kuti ndi anthu akuno komanso madera osiyanasiyana tayendera lero nkhani imene ikumavuta ndi kumvetsetsa pakati pa sayansi ndi chikhalidwe chakuno komanso chadera limenelo akamazana polo apa kuti kutheka ndiona kuti uyu si mavuto wathu ndi mavuto mavuto a mulungu kapena mavuto a chilengedwe osati kuti iwo achipangako iyayi koma kuti napoloyo ndi chinjoka chimabwera chimene iwo alibe kuchiteteza kapena njira ina iliyonse mumathandiza bwanji kulumikiza pakati pa sayansi ndi chikhalidwe cha wanthu ngati madera ngati akuno kwa Mposa? Zoona ndithu pa chikhalidwe chathu monga ngati kuno timakhulupirira kuti madzi osefukira mwadzidzidzi ngati amenewa monga muchananenera muja kuti amabweranso ndi mkokomo kapena ndi phokoso kwambiri ndi napolo komanso amanena kuti pamakhala ngati chinjoka. Mukumbukira titapita ku Phalombe anatiuza kuti chinjokacho chinayikira mazira kuphiri ndiye ana aja ataswana ndi amene anapita kukasokoneza kumusi kuja ndi anauza anthu kuti koma mayi wake akadali komweko awa ndi ana okha abwerabe. Icho ndi chikhalidwe chathu kuti timafuna tipeze njira zofotokozera kuti zimene zachitika bwanji
komano mene amafotokozera anthu odziwa za kayendedwe ka madzi akunena kuti Napoloyo ndi madzi osefukira mwadzidzidzi ndi akamayenda mphiri muja muli miyala ndi mitsitso ija amapanga phokoso komanso akamakhotakhota kuja amaoneka ngati njoka ndi chifake amaganizira kuti ndi chinjoka koma ndi madziwo ndithu kuti amangokhala obwera mwadzidzidzi ambiri komanso kupanga phokoso kwambiri ndiye mwina kumvetsetsa kwake kuchokera ku sayansi ndi kumeneko koma panali fundo ya kunena kuti imene yagwera mvula masiku atatu sizikanayenera kuti nyanjayi ikhale itadzala nde ndimafuna ntafusa Dr. Jamu kumakhala bisala pena pake koma apeze malo atafotokozera fundo imeneyo mwina atabwera azayimilire kuti masiku atatu okha madzi adzadzitsa nyanja tifamu kumbukira kuti nyanjayi paja tinalephera kuipeza kuchokera kuno yes titapitanso chakujeni uko ku Lake Chilwa tinayenda pagalimoto 10 kilometers osayipeza nyanja Dr. Jamu ndiye kuti inalitapita kutali nyanja munayipititsa kuti nyanja mwayibweretsa bwanji kuno chifupi ndi anthu zikomo kwambiri nyanjayi kwambiri madzi amachokera kumvula ndi kumitsinje komanso madzi ochoka mmene mwamachoka chifukwa cha dzuwa ndiye kwambiri kumene nyanja tinayisowetsa inali chakuti mvula inachepa kwambiri mchigwachi kuyambira 2011 kufika 2012 mvula inagwa less than 800 mm ndiye apa ndikumva kuti 3 days yokha inagwa 120 mm ndekona nyanja inasowa panopo nyanjayi yatulukiranso mwadzidzidzi chifukwa chakuti mvula yabwera yambiri komanso china ndi chokuti mvula imene yabwerayi sinasungidwe m'mapiri mwathu chifukwa chakuti mitengo tadula chifukwa chotchera makala kwambiri ndiyeno chifukwa cha chimenecho nyanjayi yadzaza ndiye timangofuna kunenapo kanthu kena kake kuti ngati nyanja yadzaza msanga chonchi ikhozanso kuphanso mwasanga chifukwa chakuti madzi amene anayenawo kukhala kumapiriko kuti adzibwera pang'ono abwereratu ndi akangoyamba kuchoka ndi dzuwa ndi kuti nyanjayonso itha kupha mwasanga ndi zinthu zimene zimachitika kale kuti nyanja ikhuta pang'ono madzi ndikumakhala chaka chonse zikhoza kukhala kuti sizichitika chaka aombeni manja Dr. Jamu ndipite kwa ino Dr. Alan Chiyembekeza MP komanso nduna imene muli pano pepani takupangisa ndi padzuwa chonchi makhala muli mfani ndi zina zotero tiwuzeni nkhani yachitika pano mungayilumikeze bwanji mene mwayionera komanso chitsogolo chake tichione mwamtundu wanji choyamba ndipepese anthu adera lino chifukwa cha madzi amene abwera monga alongosolera kuti madziwa anabwera mwadzidzidzi chifukwa choti mvula inabwera yambiri mpaka nthawi kochepa komanso monga amene alongosolera anzanga vuto limeneli ifeyo anthu akuno tikuyenera kulidziwa chifukwa chilengedwe chathu chawonongeka madzi amene afika kuno kanthawi kochepa mwina mpaka lero akanakhala asanafike mpaka nakhala chilengedwe chathu chinali bwino chifukwa ngati udzu ulipo mitengo ilipo madzi amayenda pang'ono ena nkumalowa pansi koma zimenezo sizinachitike chifukwa choti chilengedwe chathu sichili bwino kumbuyo kumene kuli udzu kumene kukufikira madzi koma kumene kuchokera madziko ndi kumene kuli vuto so pamenepo tinena kuunikirapo bwino kuti mwina likhale phunzironso kwa ife anthu kuti tisamale chilengedwe. Mfundo yachiwiri ndiyoti inde zakudya zambiri zaonongeka monga minda ya mpunga zonse zapita ndi madzi chikhoza kukhala chodandaulitsa padakali pano komanso mwina kumbali ina ukhale mwayi wathu chifukwa madzi amene abwera kuchokera kumapiriwa abweretsa mafetereza onse amene ali kumenekoko amene atsenderako kusonyeza kuti madziwo akamba kupha ndi mwayinso kuti tikhoza kudzala mbewu zathu monga chimanga chikhala bwino menemo kwambiri anthu kumva imene ifundo yakamba anthu nayi kwambiri ndithu moti madzi amene akangophera ndikulima
kudzala chimanga chikuyenera kukhala chimanga chambiri ndithu ndiye ndikanango alimbikitsa anthu kuti chonde madzi amene wakapha tiyesetse ndithu tigwire ntchito a program manager Machinga ADD alipo mpano tiyesesa tulumikizane nawo kuti anzathu amene akugawa mbewuwa nthawi yachenseka kwana agawe mbewu dera lino ndi cholinga choti anthu adzale madera mmene. Munakambapo nkhani ya anduna nkhani ya mafurasi mutandilumikizia kale muna suku ministry kwanu anakutenapo anthu ankhani ya kuti zikatere pabwera mavuto ambiri kuli matenda HIV and AIDS komanso mwina kuchukwana kwa wanthu kumenenso mwina kukuza kuikaso pressure kapena mwina kupangitsa kuti ntchito zambiri zichitike zimene zineno zichitike. Mungatiunikira bwanji pa fundo ngati ziwiri kazi nawo pali vuto lalikulu nanga si anthu adakalipobe chakudya kulibe zipereka pressure kwambiri kuboma kuti lione njira zoyenera zoti tipereke chakudya chokwanira kuti anthu amene ali kuno asafe ndi njala imene ndi nkhani yovuta kwambiri. Tsono ku nkhani ya matendanso tamva kale kuti kumabwera anthu ambiri nanga si kuno ndi kunyanja zochitika zimakhala zambiri. Tsono vuto lalikulu lili kwa anawa chifukwa choti anawa mwina sakudziwa chimene chikuchitika obwerawo angobwera ndi zolinga zawo. Tsono zimene zonse zipereka pressure kuboma chifukwa mpofunika kuti anzathu azaumoyo athamangirenso dera adzaone kuti zinthu zikuyenda bwanji. Ayi mwina mobaliza musana tseke program yathu mpozokhala na watu wanji ochokera kuboma mwina so pena plananenedwa nkhani ya skulu kwa kuja tatenga anthu kuja taenda mtunda wautali kuti tidzafike kuno kukhala kuti pakatipa palibe skulu mwina imeneyo ndi nkhaniso yoti mwina itaganiziridwa kuti anawo azimba skulu pafupi. Nkhani ya skulu yo ndiyofunika kwambiri nangadaona kale kuti ana ndi ambiri onse ofunika aziphunzira chipatalanso ndichofunika ndiye padakali pano madera muno tili ndi makhansala komanso aphungu tili nawo ulindo wa anthu amene wandoti nkhani imene yafikire ayitenge apita nayo ku council akakambirane chifukwa kumene kuchako kumene maphika zonse zachitukuko zokhudzana ndi kumadera. Then kanapempha kuti nkhani imene isangokhalira konkuno muitenge ndithu kuti makhansala sinzongada khansala alipo pano tinawo pana khansala mangari alipo ngofunika ndithu dadziwitsidwe zimene kuti nkhani imeneyi ndiyofunika yakakambidwe ku assembly council. Tsono ku mbali ya zamalimidwe mongomalizitsa ndimafuna ndineneponso kuti zikhoza kutheka kuti enafe chaka chathachi tinali ndi chakudya chambiri mwina ngakhale pano mpunga nyumbamo ulimo tiyesetse kuti tisamale chifukwa kutsogolo kusiti kudziwa kuti kuchitika zotani chifukwa ngakhale boma lingapeze njira yokuthandizirani nthawi zonse chimene chimagawidwa chimakhala chochepa. Tsono pempho langa ndiloti tiyesetse zakudya zimene zilipozo tizisunge komanso ngati utapezeka mwayi woti mbewu ibwera ndi fetereza tiyesetse kuti tizigwiritse ntchito kumalo amene tilimeyo osati tiyambe kugulitsa ife anthu timakondekandira zinthu ndi zaulere zimenezi tikagulitse zikhoza kutipatsa mavuto. Kuli mpunga ndikuzochita bwino madera amene kuli madzi chonchi chifukwa ndaona madera ambiri kuno kuli mpunga ambiri ndoti imakhala chondeso chambiri cha mpunga madzi akachunga chonchi zimafunika chifukwa mpunga ambiri umafuna madzi panda madzi mpunga sungakhala koma tsono madzi asachite kufika nkhosi monga amene afikira chaka chino mpunga sungakhale ya pofika madzi aja akaphera ndithu mpungawo ndi umakhala bwino chabwino. Ndakuyamika ndaombeni manja anduna chifukwa cha kufotokoza kwa bwino ngati kumene yakoma. Tsono tikumaliza chonchi koma sanamalize ndimakonda kanyimbo munandiyandirira ija chiyawo ija tisanatseke programu yathu mati chani paja anayambisa aja ndani tayambisa nsoni imene isanatseke programu yathu nanimberaka yambezanikayo nanimberaka ndekuti chani ose munkaziwa kuti chani nde animberaka imbani acha bwino nyimbo yopanda besi chimodzimodzi tavumerabe ifazi mambo sakuvisa kuyankha nawo mandikuyamikeni imene alipogabe padera kuno ku Lake Chilwa kuno makamaka kwa Chemposa boma la Machinga timamva pano makamaka zachitika chaka chino cha 2015 kuno kuti zachitika chonchi nyanja imene mwina kunali youma koma lero tikamba pano kuli madzi okhaokha
kwa masiku atatu okha kuti nyanja imene ifike kulingo ngati umenewo. Pana tsiku lina dzina langa ndi Emmanuel Tuwala, mwakoma nonse.